Hodiaŭ mi simple volas respondi al la demando kial mi elektis Esperanton kaj ekzemple ne Volapukon kiel mia lingvo kiun mi volis komenci lerni kaj mi nun decidis paroli pri tiu temo iel mi komencis lerni Esperanton en la jaro 2004 do tio estis antaŭ dek kvar jaroj kaj mi pli malpli mi devas diri hazarde malkovris tiun lingvon ĉar mi vidis en Vikipedio la vorton Esperanto, sed tiu ne estis la unua fojo ke mi vidis tiun vorton. Mi jam sciis pri Esperanto, ĉar iu amikino de mia avino ankaŭ estis esperantistino, sed mi mem neniam parolis pri Esperanto kun ŝi, sed tamen mi jam konis tiun lingvon, ĉar mi aŭdis pri ĝi. Do mi pensas ke mi eĉ diru che mi eĉ sciis che Esperanto estas artefarita lingvo. Mi pensas ke mi uzis tiun esprimon tiam nun tempe mi preferas la esprimon planlingvo kaj mi relative hazarde malkovris Esperanton en Vikipedio. Tiu malgranda vorto Esperanto staras ĉe la maldekstra flanko kun aliaj lingvoj kaj mi tuj komencis legi pri ĝi kaj mi relative rapide, eble dauris nur unu aŭ du minutojn, mi relative rapide decidis komenci lerni la lingvon. Kaj mi ankaŭ volis eltrovi ĉu ekzistas loka Esperanto-klubo en la urbo, kaj tiu ja tiam ekzistis, kaj tial mi fariĝis ano al tiu klubo. Kaj pri Volapuko mi devas konfesi, mi tute ne sciis ke ekzistas aliaj planlingvoj. Mi tute ne sciis pri tiu fakto. Kaj nur poste kiam mi dum mi lernis Esperanton, mi aŭdis pri aliaj planlingvoj, ekzemple kiel Volapukon aŭ Ido kaj tiel plu. Antaŭ kelkaj jaroj mi dum kelkaj horoj eble pripensis eble ke mi komencu lerni interlingua kaj mi komencis eĉ legi kelkajn retpaĝojn pri interlingua kaj tiu kiu surprizis min estis tio ke mi jam povis kompreni kelkajn frazojn de interlingua kaj tiel tio motivigis min tiom ke mi decidis eble ke mi komencu lerni interlingua, sed mi relative baldaŭ decidis ke eble mi tion ne faru. Mi decidis investi mian energion por Esperanto, ĉar mi decidis, jes, mi komenco tro da malsamaj aŭ tro da lingvoj, ĉar mi decidis plibonigi mian Esperanton. Kaj jes, tio estas preskaŭ ĉio. Jes, kaj pri Tokipono, tio ankaŭ estas unu el tiuj lingvoj, pri kiuj mi jam aŭdis, sed mi ne scias multe pri ĝi. Mi nur legis, ke eble ĝi eble estas eĉ pli facile lernebla kiel eĉ Esperanto. Tio povas esti. Kaj tiel mi kompreneble ankaŭ pensas, ke ĝi estas treege interesa. Sed mi ankaŭ volas en tiu kadro mi ankaŭ volas diri, ke se vi interesiĝas pri planlingvoj, la Esperanto muzeo en Vieno en Aŭstrio estas la plej granda kolekto por planlingvoj, ne nur pri Esperanto. Ili ne nur pritraktas Esperanton, sed mi legis ie, ke ili havas kolekton de libroj de proksimume 500 planlingvoj. Kaj ekzemple mi pensas kompreneble ankaŭ Volapuko, ĉar tio estis tiu lingvo estis kreita proksimume dum sama tempo kiel Esperanto. Kaj do mi nur povas rekomendi la retpaĝon de la Aŭstria Nacia Biblioteko, precipe la retpaĝo de la kolekto por planlingvoj. Kaj tie mi eble tiu ki jam aspektas mi filmojn dum kelkaj semajnoj, eble jam scias ke tie vi ankaŭ povas elŝuti esperantlingvajn librojn. Do tiuj libroj estas relative malnovaj, tial ili havas tiel la copyrighto elĉapiĝis, kaj tiel ili havis la rajton skani ilin, kaj vi povas elŝuti diversajn esperantlingvajn librojn tie. Do jen ĉio kion mi volis diri hodiaŭ. Mi deziras al vi kiel ĉiam bonan tagon kaj ĝis revido.